Boum. Je viens de commencer un appel, c'est ça le problème. Je suis en direct là. Je suis en direct. Je suis en direct. C'est délire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam, ma sœur Mama Nadia. Watukufu, ndo ngombe Mnyezi Mngu ike mdjuha wa nono, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu aridjaanlie heri na baraka, na nvu na swiha, hasontsi pia. Mnyezi Mngu yaripvwene shari, shaho wanadamu wa pewu, ikao windji wahao, wo kwaono haya, windji wahao, wo usoutenir mbi. Mnyezi Mngu aridjaanlie rike wanadamu wa handzana, rike wanadamu wa ukozizana, rike wanadamu wa uona mbi zirisao. Mnyezi Mngu yadjaanlie ritsike sawa no wanadamu wako upvasheo, no wako utsoza adabu, no wako ufedhehi, he kudratillahi ya Mnyezi Mngu. Watukufu, watukufu, kapvatsi ndrongo ndjema, ika mwanadamu hadjuha mnono, hashelewa mnono, na swiha indji, na nvu, na djasadji, yo uhimidia Mnyezi Mngu, haukaya wendji na wendji, wadjo handza kapvasa rizambao, ngwao ndo nasi, no kwa watsi, Mnyezi Mngu awatamani, yadjaanlie kasi rabaki, insha Allah, si wandru wa uhoma hunu duniani, si wandru wa uhimiliana ha ndjema, si wandru wa utukuzana, djeli kanga wanadamu ikao, hodeya, okwaono ndzilo hodeya, hopvasheo, okwaono ndzilo hopvasheo. Merci beaucoup, Mama chérie, Marie Youssouf. Je suis bien réveillée, en bonne santé et en forme. Haina kariboshi ngaridjo shinda rasume, rikingie, e mabibi. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarirehule no wanadamu ikao wako upvasheo, yaridjaanlie rigarde ye imani yendjeze, haukaya eka ne ze provocation, ne ze provocation, izo zo hudja, na ungwadjuao ya ukaya, kapvatsi mndru ushangazo mndru, badi Mnyezi Mngu waye she nde mwinyi nvu, mwinyi utukufu, sha si wanadamu, ya rien, kapvatsi wambie mndru atamba habari, sha eka mndru hadaza, inu hamba ndapvo mndru yandzo, ze radhi zahe yazaya mndru, inde mana ikao, si wasaya, karina udjua uka watsovu adabu, dje watsovu adabu. Karina udjua u insulter, dje wa insulteo. Karina udjua upvasheo, dje wapvasheo. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Bonjour. Wa alaikum salam. Mangu Ali Ibrahim. Bonjour Madji, Madji, Madji. Bonjour. Ah, wa alaikum salam, Mama chérie, Mama Ferdinand. Longue vie à toi, Mama chérie. Watukufu, raha redja harumwa ze message zahatru. Ngasina mwananyasi yanikiwa msi wa wandru, wa mdzadze hatru yapvo harumwa mdji wa Mbuladji ya Bambao, ikao ya ubalie, hanikiwa iho baada wa waswili, Marignane, je pense, yabelie mndru, yashishie mndru, kadjaona yola mndru habalio msi yende zahe, jusqu'à maintenant mwinyi msi katsumparisa, ridjo handze mndru ikao nde yanikiwa wo msi unu, yafanya hani za ufanya, yatsahe mndru Mbuladji, yamnike ngodjo waswili ye mwinyi. E mwinyi msi we Mbuladji, nde yanika mndru ye mndru hadiwaza kadjaona ola mwinyi, idjo mkinisha katsudjua ke mwinyi msi mumdahu, e mwinyi msi Mbuladji, yapvo nge bidio, insha Allah, yanikiwe koli inu, yaitekeleze, yatsahe mndru Mbuladji yamnike, ngedjo waswili ye mwinyi o msi. Watukufu, raha redja harumwa ze sujet zahatru. Ngasina sujet ya mwando, sujet ya mdzadze, yambie mwana hahe yende foyer, mwana hahe mndru wa mararu, ye ngena 21 ans, hamwambia yende foyer, baada ye mwana ngu déteste ula mdrume. Yalola mdzadze, na mdzadze harambuwa ka e mdrume hahe nge pervers, e mdrume hahe ngena avance, ngudongo complémenter mwana ha ndzia za ki shetwani, ola mwana hambia mdzadze hahe ukaya, ntsutsaha e mwanamme uwo, e mdrume haho uwo, ntsudjiviwa yabaki hunu dahoni, ola mdzadze hamwambie mwana yarohe, zenyi shahidi pia ngizo, nana ye motro haka mfilme, haka enregistré mbaba, ba finalement yo djwambie mwana ukaya, e kori yaho yo ndjema, wena zungo ze mara na mdzadze haho. Mdzadze hamwambie mwana yende foyer. Wo mwana yalelwa shikomori, wo mwana udjuwa shikomori, na wo hazalwa Mayotte, ola mwana hambia mdzadze hahe, mdzadze hambie mwana hahe ukaya djuwa wende foyer. Deuxième sujet, ngaridjo hudja hosoni mwa wanaume wa Komori, walo Komori, walo hunu, wako upapiza, nanu wanawashe, ikao wafanyao ulesbienne, riwambie ni wanadamu wa wasouteneo, rimwambieni ya uka haini mdru usoutenir mwanadamu yadunga ndzia hama nda inu, Mnyezi Mngu na djaelewa hahe, yazifanye riwone ukaya ngudjo karadhi. Ze sujet mbili riko uzamba ina usiku. Ye ndzima, ngarirontsiyo djeri ndjie, harimwa e sujet waho wapapizao, no wapapiziwao. Ngaridjo uzamba. Haukaya ngarishangayao, ngapvo wanadamu wandzo wadjifitiniye, ngaridjo udja harimwa ze deux sujets. Raridja harimwa ze deux sujets, ngaridjo hudja rimwambieni ha ndzia za maendeleo zahe midji yahatru, sha raridja harimwa e ya mwando ngamdjo harimwa o mdji wa Bangwa, Bangwa la Hambu, ikao ngwafanyao madjilisi ye le 16, ngwafanyao madjilisi le 16 juin, o mdji wa Bangwa ngwafanyao madjilisi le 16 juin, wadjo handza ho udjimlifu waho wa Komori, nane Hambu, nane masiwa, wende harimwa e madjilisi yahao, ba mwone le kafa la wahundra harimwa o mdji wa Bangwa, ikao kapvatsi nyumba ilo na maana, o ulanga umenyeha, ze nyumba ziranganyiha, o mdji wa Bangwa wa organiser madjilisi ya kisolidarité, ho udjimlifu waho wa Komori, nane Hambu, ili rende rasaidie, riparticiper, ba inu udjo participer, yo swadaka, Mnyezi Mngu udjo mlipvani hunu duniani, yamlipveni na akhira. Wa Bangwa ngwamparaoni, e le 16 juin, e le 16 juin 2024 à 14 heures. Ye adresse, 9 avenue Anna de Noailles, 95200 Sarcelles. Ngwamparaoni, mwende mwaparticiper, msaidie, ba nyontsi pia mwono le kafa ladjiriya wo mdji wa Bangwa la Hambu, ikao kafa dziro, wo mro wa madji wasiha harumwa she isiwa sha Komori, ikao sha Ngazidja, sharanganya o mdji wa Bangwa, Bangwa ngwamparaoni, Bangwa la Hambu, ngwamparaoni harumwa madjilisi ye le 16 juin, haini mdru udjo ukana ye 10 euros, 9 euros, rende rasaidie, le 16 juin, ye adresse, 9 avenue Anna de Noailles, 95200 Sarcelles. 9 avenue Anna de Noailles, 95200 Sarcelles. Ye tram iko henda iho, tram T5, en provenance de Saint-Denis. Tram T5 en provenance de Saint-Denis, arrêt Chouelet. Ye arrêt Chouelet, ngamredjezo. Ye madjilisi yaho mdji wa Bangwa, ikao nyontsi pia mwono le kafa ladjiri, Bangwa ngwamparaoni harumwa madjilisi le 16 juin, ye adresse 9 avenue Anna de Noailles, 95200 Sarcelles. Ye tramway, tramway T5, en provenance de Saint-Denis, arrêt Chouelet. Tramway T5 en provenance Garges, Sarcelles, arrêt L'Esplanade. Watukufu, narende ha windji, rende rasaidie. Yambwa, ikazwa pvanu tramway, tramway, tramway 5, tramway T5, tsainu, en provenance de Saint-Denis, arrêt Chouelet, iho Paris. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, nana ze numéro ikao, heni mdru ulo à loin, yadjwandza saidie o mdji wa Bangwa, ye numéro tsa zinu pvanu, 07 69 90 30 79. Numéro ya pvili, 06 52 03 55 66. Numéro ya raru, 06 52 69 03 62. Watukufu, ndo mdjuwa bangwa la Hambu ngwa mparaoni harumwa madjilisi yaliyo le 16, insha Allah, mwende mwawashangiriye ba mwono le baya ikao nde lahundro mdji wa Bangwa, wadjo handza mwende mwawasaidiye haina Mkomori udjihundro hunu Farantsa, ro walo Lyon, ro walo Paris, nana Marseille, nana Mayotte, nana La Réunion, nyontsi piya, ngamlindwao msaidiye, mparticipe harumwa madjilisi. Watukufu, raha ridjadja harumwa sujet yahatru, ngaridjo mtriniani, mwimwone publicité yaho mdji mtukufu wa Ikoni Baraka, ikao ngwaripareo harumwa maendeleo le 1er juin, hahwenda warenge zo mdji wahao, hauka Ikoni wo mdji wahangu, Ikoni wo ndo mdji wahangu, ngamina wana manano wandzani, radjo handza ho udjimlifu, ha wandru wontsi piya, insha Allah, mwende le 1er juin, rende rahimiliye o mdji wa Ikoni Baraka, ze ndrongoo ikao ndo wandzo wazifanye warenge zo mdji, nane maendeleo ya mdji, ikao o mdji wa Ikoni ngwariparao, ngaridjo utriya, mdjishile wanyi, wana wa Ikoni wamrongozao ni pvanu. Hello à tous, venez découvrir pendant 24 heures la culture comorienne au travers de l'association Au Cœur d'Ikoni. Nous vous convions tous pour une journée spéciale le 1er juin de 10 heures à 18 heures au centre social Lagoa. Au programme, un brunch sous réservation de 10 heures à 13 heures, des stands d'activités, des danses traditionnelles et bien plus encore. Et c'est pas fini, pour les amateurs de taarab, rendez-vous le soir même à la salle Tropical Palace à partir de 21 heures. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mi mwalahani mupara shuma walwadjayi, mdjini Ikoni. Tsimi pvanu ha makswada ya journée culturelle irifanyao le 1er juin. Ngasina journée culturelle, ngasina twarabu. Donc, mi tsinikiwa ye makswada, nirongowe pvanu yahusu ye twarabu. Mes cœurs, s'il vous plaît. Yahe madjini wa Ikoni, renge ma artiste, ngasina Sulemana Mze Sheki, ngasina Jamangali, ngasina ma artiste wendji, anu wanahani wa Ikoni, wadjuka uheza, ngapvo ngena mlalikaoni, mdje ha wendji, dje risaidilane, ha investisse ze projet zilo Ikoni, insha Allah taala. Watukufu, narende ha windji, harumwa mdji, harumwa rahimiliyo mdji mtukufu wa Ikoni Djabali, rende rashangiriye e maendeleo ya kimdji, rende raparticipe, hauka ngaridjo ke midji yahatru, yo ikantsi hasi diaspora, rirengeze midji, ye midji ike dje midji, yo nde mana Ikoni Baraka, wamparaoni, le 1er juin, harumwa la salle ya le Roi Palace, ikao ngwa organiser o maendeleo, ngapvo mitsindo mbali na mbali, ikao idjoka ufanyishiha, hao nsiku uwo, nana ze ngoma za kitamaduni, nane mastari yahatru Sulemana Mze Sheki, na wendji wa mdji mtukufu wa Ikoni, ngwamparaoni harumwa la salle ya le Roi Palace, ikao ze ndrongoo mahafali ngadjo andisa à partir ya 10 heures à 13 heures, yo nde mahafali yadjo andisa, ngarimparaoni hanyu ntsi pia, mwende harumwa mdji mtukufu wa Ikoni Baraka, ridjuwa ukao ni mdji ikao e mazababi walo harumwa yentsi ya Farantsa, ngwao parmi ne midji ya mwando, wako urengeze midji yahao, djelike midji yahatru, si karidole wa daula, si karidole wa gouvernement, warifanyie. Narende le 1er juin, harumwa la salle ya le Roi Palace. Ye adresse 34 rue de la Busserine, Marseille, 13014. Est-ce que de... Ngaliandro botula muba. Iyo nde adresse ya tulwa pvanu, je pense que je me suis pas trompé. Watukufu, narende harumwa mdji, rende rahimiliye ze ndjema zaho mdji mtukufu wa Ikoni Baraka, Ikoni Surur, Ikoni mdji mtukufu, ulo na wana mazababi, mawatwaniya, wako handzo mdji wahao, na ne midji ya saya, rende rahimiliye o mdji mtukufu, o mdji mtukufu wa Ikoni, ze ntsapvuho zifanyishao le 1er juin, ikao ngapvo mastari wendji, ngapvo ntsapvuho zindji, ntsapvuho zahe culture yahatru, ntsapvuho za kiutamaduni, ntsapvuho ya ki communauté yahatru, rende mbalo wana wontsi pia, mwende yapvo ndo washangiriye o mdji wa Ikoni, he maendeleo wandzo yafanye harumwa mdji wahao. Watukufu wa Jamalifu, ngarendao harumwa ze sujet zahatru. Hayini udjo kauheya nyonga ngudjo heya. Sha ye mapapiza ne mapapiziwa, ngaridjo hamba. Haukaya déjà ngaramba uka ngapvo wanadamu wahimiliya we mapapiza ne mapapiziwa. Pvanu hoonesa ukaya karitsutsaha rido fedhehi. Ndapvo randzo rihundru wadzadze, rihundre ze radhi zaho wadzadze warizaya. Ndapvo randzo rihundre ze radhi zaho wadzadze warizaya. Sho wanadamu wendji ngamdjipvatsao ngamdjifitiniyao. Ngamdjipvatsao ngamdjifitiniyao. Ngamfikiro hama pvanu, hoheya pvanu risalisiane. Hoheya pvanu rambilane mbi. Ngamshangazao wanu. Wendji wahanyu mlo harumwa ze média. Wendji wahanyu mlo harumwa ze réseaux. Riwona ukaya ngamremeyao kotsi, e mapapiza ne mapapiziwa, subhanallah. Mwanamshe hapvwa mwaha, ikao bidi wanadamu wontsi pia waelewe ukaya ça se fait pas. Ila tsi ndzia yahatru. Zo ufanyishiha Komori ngarizidjuwao. Ngasina e mapapiza, ngasina e mapapiziwa. Sha ho henda ridje harumwa e dunia, rifanye ndola, wafanyishe ndola, izo nde zaritushe. Sha hewe, ngamdjifitiniya wendji wahanyu. Twiramu, iyo ngedjo uka sujet ya pvili. Watukufu wa Jamalifu, tsimwambiyani ngamina sujet ya mdzadze yambiye mwana hahe mwanamshe, ulo na 21 ans, yende foyer. Yende foyer, hasibabu nde mdrume mbaba wa nkabu. Hatsawe mdrume raha ne mwana. Ngaridjo hudja harumwa e sujet. Ye sujet ya pvili, ndo wanaume wapapiziwao, nanu wanawashe wadjipapizao. Hauka ngapvo wanadamu wendji waremeyao kotsi. S'il s'agit mwanamme. Mdodjuwa ukaya, nyinyi mrongowao, na sisi rilo pvanu harumwa ze média. Wendji wahanyu nyi udungwa si udungwa. Nyi hwangaliwa si hwangaliwa. Ya pvalo moma mdjo kaurishangaza. Ni face à face, corps à corps, ni à loin, jamais de la vie. Ni face à face, corps à corps, ni à loin, jamais de la vie. Wendji ngamdjifitiniyao, ukaya nyi upapiza, hau nyi upapiziwa, hau nyi upapizana. Hayini mwanadamu udjo usoutenir mbi, haukaya hayina ndrongoo zambwa avec le respect. Jamais de manquer de respect à quelqu'un. Mais ze batani, mudjuwa uzamba. Watukufu, raha redjadja harumwa ye sujet ye mapapiziwa ne mapapiza, ngamdjuwa harumwa ye sujet ya mwando. Hauka pvanu, ridjo djuwa rike wanadamu wa ukantsi pvanu, 24 sur 24, sha rihantsi ke programme yahatru, hayina troisième jour. Hayina troisième jour. Watukufu wa Jamalifu, nampartage live. Eya mwando, ngaridjo harumwa yahe mdzadze utso mwema. Hauka wadzadze wendji walo hunu manga, ngapvo watso wema ze esprit. Nana ndo wadzadze watsawao wanaume raha no wana hawo. Ndo wadzadze watsawao wandru waume raha no wana hawo. Wadiwaza ukaya mdrume yo henda zahe. Mdrume yo hamba katsutsaha. Mdrume yo udjo hwabandonné. Na mwana yo nde hafani. Mwana nde hafani. Mwana kadjihwenda zahe. Mwana kauhela usiku. Hawu abandonné bo mdzadze. Qu'il pleut, qu'il neige, yo nde damu yahaho. Un jour ngudjo hudja. Na mdrume kamba katsuhutsaha. Kuna umona ngudjo dunga mdru wa djina. Inu sujet ya mdzadze hatru. Ikao nge iho Paris. Halolwa ni shababi jeune. Ikao shababi ya mlola. Woyi shababi utsona ndrongo zahahe. Mdzadze haono ka we mdrume, harenge shababi yu bom Nizari Mlagondzi. Wa alaikum salam Sumaiya. Haono ukaya we mdrume, ngurengo mdrume we yamlole, ha ukaya wendji wahanyu, nyi kamcontrôle wandru waume ikao ndo wamlolaoni. Amandzo na be makabwabwa. Moi, quand je parle dans le réseau, nyi wanadamu mlo harumwa ze réseaux. Ngamwandzo nimwambe, haswa nde mbaba ula kanifanya message, baada rikarongoze mwanamshe hatru ya pvomwa. Mdodjuwa ka mimi, je suis pas insolent. Je suis pas insolent. Je suis pas insolent. Si j'étais insolent, j'aurais fait comme les autres. Qui va me faire peur ? Personne. Izo nambao, ngamdjo ka mu menacé wa, je suis en danger. Sha, owanadamu wa walo mandru envers moi, mi waona comme des moustiques. Monsieur le conseiller, merci beaucoup, frérot. Je les considère comme des moustiques. Owanadamu wako hamba tira mudjao, wako udjikaza, wako udjikazi. Je les considère comme des moustiques. Parce que henu djo ndjiliya, ngudjo elewa ka adjili ya shababi. Je suis pas en Bretagne. Je suis pas à Paris. Je suis pas à Lyon. Ngami Marseille, bébé. Là où il y a toute notre communauté. Ngamdjo somo mdzadze woyi. Sha ntso kwandza nipvire mbapvi. Nyi mko ukayi mwo mdo babuha. Kamtsi sawa na mi nilo Marseille. Hunikao ze règlement de compte ngizo. Bonjour mon frère Poutine. Watukufu wa Jamalifu. Wa alaikum salam Ahmed Munisa. Wa alaikum salam mwana Mihabani. Wa alaikum salam Bakar Nesrin. Watukufu wa Jamalifu. Woyi mdzadze, yazaya wana, ngena mwana hahe mu ngena 21 ans. Ngo iho Paris, ye mdzadze woyi hadjuwa shababi. Hatombe amoureux ne shababi woyi. Baada hatombe amoureux ne shababi woyi, ye shababi hadjiledjeza. Eza mwando nandzo nimwambiyeni, hayini mdru urongoa mdrumme, mdru mtunda twabiya. Ye woyi hakayadje, ye woyi haenshidje, ye twabiya yahe hindri. C'est comme ça. Hadja halolwa ne shababi woyi. Owana kwadja haraya. Ye mwana hahe mwanamshe kadja haraya. Sha wabaki ho dahoni. Ye mwana hahe mwanamshe hadja ha changer. Hayila comportement animal yayiwonao na ula mbaba. Hadja hambiya mdzadze hahe ya ukaya mimi ntsu supporter ye mdrumme haho. Ye mdrumme haho ntsu msupporter. Vaut mieux qu'il part. Wo nde mwana hahe mhuu nde hambiya mdzadze. Mdzadze hamwambiya quoi ? Hamba oui. Mdzadze kadja kauliwa pourquoi. Ye mwana haka content au début. Elle était fière, mdzadze hahe yalolwa. She mdjomba ola, ola mdru yaremwa hitima djana, rangu Komori hodja hunu, et pourquoi ramba yaremwa hitima ? Ngutsongo hudja hadja hado complimenter ola mdru wa mararu ulo dahoni hula, we na forme ndjema, we udjisa, eziungo zaho zo zema, hundjipviya, we mwema raha na mama haho, vraiment si je savais, djo katsi hurenge wewe, djo katsi hulola wewe, subhanallah. Si je savais uka mama haho ngena mwana hama bani haho, mwana mhuu hama ndawe, ngawe na 21 ans, tu es belle comme ça, t'as une forme magique. Wallahi, we ndo wadjo kauka mdrumshe hangu. We nde mbaba yalole mdzadze. Zila piya mwana ngu enregistré. Zila piya ye mwana ngu enregistré. Mdzadze katsi yapvo. Ola mbaba ngutsongo dunge mwana. Djuma umcomplimenter. C'est pas toi qui as mérité de complimenter la petite. Bwe djingu. C'est pas toi qui as mérité de alimenter la petite. Bwe djingu. C'est pas toi qui as mérité ou charmanter la petite, bwe djingu. C'est pas toi. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Ola motro ha enregistré piya. Ngamina toutes les vocales là. Ngamina ze vidéo. Yaka uduma enregistré mbaba pvo yakantsi harumwa canapé. Yatsuka ba we udjisa. Vraiment we na forme ndjema. Ha? Ha, vraiment, si je savais ndjadjo katsi lola mama haho, djo katsi hulola. Eyapvo mdru hama ndo iwe mdru ulo mwema. Eyapvo mbaba hama ndo iwe mbaba ulo mwema. Ola motro hamwambiya mama hahe ukaya ntsutsaha ye mbaba. Ye motro haonesa mdzadze hahe yeze video yakaudo filme mbaba pvo yakantsi yatsongo urapvihe marapviha. Ye motro haonesa mbaba mdzadze hahe eze vocal baanda wakantsi mbaba utsongo mcomplimenter. Ola mdzadze hamwambiye mwana hahe ya ukaya ya wapvasa ngodjo djuha wende fwaye. Ta ngawone âge ha, t'as déjà ton âge, t'as 21 ans, vas-y. Enda renge nyumba, utsimanise ne mdrume hangu. Subhanallah. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Hambiye mwana, yende yarenge nyumba. Ba yatsidjomanisa ne mdrume, ye uwo mdrume bo wadzadze. Mdanganya ze esprit ngamwandzo mazababi. À ce point, ngoturukuto we mwana hoho dahoni, urenge shababi utsona mradi, urenge shababi utsona maana, ulo yapvo ya dongoru dje mwana. Finalement, Dieu merci, kadja osé de mettre son doigt ou se met à la petite. Ya Latwif, kamkaradhi bo wadzadze hangu. Beka ido handza mparise watsovu adabu wako harumwa ze réseaux. Djo kamsidjiniha. Ye bahati hanyu mparisa Thuram, mwana yahundra malezi, yalelwa ni mdzadze, yalelwa ni koko, yapvuha harumwa mraya, na mdji, ngudjuwe heli ya urongowa, ili yatsitsoze mdru adabu, yatsipve mdru sheo. Sha ngamdjo kaya, wanadamu wendji, na média zindji, mdjo mba hama ndo idjo ka publier. Tapotez, s'il vous plaît. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Yidja ola motro haonesa mdzadze hahe, mdzadze nguoneze sura ya zahe mdrume, ukaya tso yakantsi harumwa canapé, ah, t'es belle, hein? Hana udo mwangalia na uredjeze matso. Vraiment, ye forme yaho yo ndjema. Wena taille ndjema. Si je savais que mama haho ngena mwana mhuu. Huzidjuwa ndo ka ngena mwana mhuu bo Kaliboshi. Huzidjuwa ndo ka ngena mwana 21 ans. Na uhamba ngodjo ulole mdzadze. Hudja pvapvasa ngwandzo ndo rudje mwana. Ola mdzadze, ce qui est pire, ce qui nous fait du mal. Ndapvo mdzadze yambiye mwana roha watsahe fwaye. Riparo fanya message pvanu ngamweshilao nyontsi piya. Ya mdzadze yarenga gadra, yatsaha le gadra lila yambiye mwana hahe roha. Ye mwana yenda baki fwaye, ye mdzadze yakahundra liberté ya, yakadene le gadra lahahe hondani, ye mwana hahe yaka fwaye. Ye mwana baanda hende fwaye hende zahe, na wo mwana yazalwa pvanu, hahundru, ngamweshilao nyontsi piya, hahundru hikima, iridi yarume wandru ndatsahe mdzadze hahe. Hahundru hikima, ola mwana baada mdzadze hamtowa, ni ya garder le gadra ho dahoni, iyo sujira yamba pvanu en 2022. Sha ye mwana baada hende fwaye, wo mwana yazalwa pvanu, yakana 17 ans, hambiya harumwa wandru wo mdji, ukana mwambe mama hangu, uke ça se fait pas. Baada mdzadze harenge hatowa mdrume hahe, harenge le gadra. Ola mwana hende fwaye, ola mwana ngurumo wandru, kana mwambiye mama hangu, ba urisa, ndjadjo handza nibaki fwaye, yatowe mwanadamu uwo, ba wo tsi mwanadamu, uwo tsi mdru ikao ya mérite ya mrenge, yadje yatrahi mbaba hangu, ola mdzadze amba ukaya, nabaki fwaye, yeka ngwandzo, hau yadjinike mdrume iho, sha ntsutowe mdrume hangu, wala natsidjo hangu, wo mdzadze hahe mwenye humzaya. Ngamweshilao nyontsi piya ye sujet tsiyamba pvanu. E sujet tsiyamba pvanu. Yapvo bo wadzadze hangu wado ukana baraka. Na mriye Mnyezi Mungu. Mriye Mnyezi Mungu mrentse shahawa. Na mrentse shahawa. Na mdjirespecte. Na mdjistehi. Nganyi na wana. Mpvwa harumwa midji. Nganyi na famille. Urisa. Yangwa mdzadze. Hatsauwa. Ya rabese mwana. Ya rentse mwana. Yambe mwana yarohe. Ni ya garde mwana mme. Ça fait honte. À nous, à vous. Wadzadze hatru. Na mdjistehi mdo djuwa ukaya nganyi wandru maduhazi. Heni wakati mwanamshe yazaya mwana. Hata yatimizi âge. Ye mwana ikao ngena âge yahe. nge adulte, nadjinike ubinadamu, yakentsi yadjangaliye. Djangaliye bo mwanamshe wewe, uka huzanga na mwana mdru mdruhazi. C'est pas bien. Hotsaua mwanamme, raha ne mwana haho, finalement mwana haho, yende foyer umtowe, ba hahwambia ukaya ye mbaba uwo ngutsongo ndrague, ye mbaba uwo utsongo ni complimente. Huishiya de te, ani huishiya. He mashisho yaho. En tout cas, signalez-wa. Eka kamtsu tapoter, ça va, ngedjo u couper la direct. Je vois le signal là. Eka kamtsu tapoter, ngedjo u couper wa direct. Nde problème yahanyu, nyi wona ndzilo tapoter, comme si nganyi na plan harumwa e maya. Désolé, hau mabungu, ngamwona ndzilo tapoter alors que vous êtes là de monsieur. Ye mdzadze hatsauwa yatowe mwana, ye mwana yarohe, ni ya garde le daba la kaliboshi, ba hata pvo ye mwana yafanya umala, ya enregistré ola mdrumme, mdrumme mama hahe, mdzadze yaona ya ukaya, ye mdrumme ngwambo ka tu es belle plus que ta maman. T'as une forme plus que ta maman. Wena zongoze maraha na mdzadze haho. Wa alaikum salam, mama Nizar. Ya Rabbi, t'es belle plus que ta maman. T'es charmante plus que ta maman. T'as un corps magnifique plus que ta maman. Alors que t'es le papa, beau fantôme. T'es le papa. Vous avez pas honte? Subhanallah. Ndizo bo mdzadze bo waona. Waona he matso yahaho, bo mdrumme haho yakantsi, yatsongo drague mwana, ngwambiye mwana yarohe. Ya Rabbi, tu es belle. Je savais pas que t'es belle plus que ta mère. Je savais pas que ta mère a une grande fille. Elle a une grande fille. Je savais pas que t'as une forme magique. Eka tsidjuwa yadjulula mdzadze haho. N'importe quoi. Halafu bo wadzadze hangu, namdjiste honda ukana baraka, s'il vous plaît. Namdjinike ubinadamu. Mdodjuwa ya ukaya, nanidjuwe mdrumme ni yanilolao. Nanidjuwe mdrumme nimrengao. Ngamtsongo urenga mavampire na madémon. Wanaume wanga na wababa wanga wa violé wana hawo. Wanaume wanga warengo wana hawo wawala hunu Marseille. Wanaume wanga warengo wana he wankabu wandze walale nao. Wanaume wanga warengo wana ho wandru washe hawo wafanya, wa mettre dans la misère. Nyi wadzadze nyinyi mdru ngutsaho mdrumme hanu wana. Mdru ngutsaho mdrumme hanu wana mdru yazaya. Ça c'est quoi ça, ya Rabbi? Mnyezi Mungu naripvonese shari. Bo mdza, pvunguze shahawa. Limite ze besoin. Fikiri wana. Tsahe mdrumme yalingana nawe. Tsahe mdrumme wa sawa nawe. Sha ngono ya ukaya, ngotowe mwana haho, yende foyer, bahari mwana haho katsu supporter mdrumme, hawambe ke mdrumme haho wona lao dahoni, ngwambie mwana ukaya, tu peux sortir, toi. Tu peux sortir, t'inquiète pas. Ngamdjo tsaha mdrumme, ma sœur. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema ya Rabbi. Yanike wadzadze hatru ukinayivu wa roho. Yanike wadzadze hatru wado kinaya. Mdzadze utsindjiye pendzo la utsonga wawo udjo uparwa na aibu. Mdzadze utsitsawe mdrumme hanu wana haho. No. Namrentsi, ba nganyi wendji hunu Farantsa. Nganyi wendji hunu manga. Mturuko wana, mrantso wana, mdungu mabibi ya wanaume, ya wandru waume, watsona hata mradi, watsona mana, mtsawo wana wadjende, ntsina ula wa uredjezi, tsifanya sujet pvanu wakati mitsodo hamba, ya mdzadze, ikawe mwana hahe, apvange na 19 ans, nge iho nguhuzo, e wana hahe wasaya warengwa, ngarindo rafanye 2 ans, quelque. O wana hahe warengwa. Ye mwana ye mwanamshe nguhuzo. Ye mdzadze ukadja paro nda yaono wana. Ye utula le poda ka Boulevard National ado zungulia. Si uzamba pvanu haina wakati. Yapvo ngadjo kaya ngapvo wadzadze watsowe ma esprits. Wadja manga, sha hama waremwa hitima, hasibabu wandru wauma wandru. Sha ngono mdzadze hazaya, ye mwana déjà ndisola wa règles, ye mwana déjà nge mdrumshe, ye mwana déjà ngulao damu, ngwandzo adjende kabala toujours, nge sasanya, n'importe quoi. Ngwandzo adjende kabala toujours, ngena, ani, nge jeune, n'importe quoi. Arrêtez-vous. Respectez-vous, s'il vous plaît. Namdjistra ndo ukana baraka. Kena uparo djokiri, ugarde shahawa shahaho ne mwana haho. Eke mwana haho ngena 20 ans, ngena 21 ans, ngena 22 ans. Namdjilimite zahawa mpunguze. Ye mwana ngudjo ka folle, yake folle. Upande wa mahaba, we mdzadze uke folle. Là, vous avez tombé dans le piège à deux. Yambwe mwana ngende hula mdzadze nde hunu. Sha kamtsukubali nganyi manga. Owadzadze walo hunu Farantsa, kwadja paka pvatsi mdzadze ulo na 40 ans, ulo na 50 ans. Owadzadze piya ni mdru ngena 40 ans. Yapvo nyinyi mtsidjisante mavize nyi ikao mkubali mahaya hanyu. Désolé, wandru ukana baraka. Mtsidjisante mavize, ndapvo waono warongoza ngwaelewao. Owadzadze walo hunu manga, eze âge zahao 40 ans, kwadja pare pvantsi wana hanyu ngarendjezao maha. Pvanu nyi wadzadze ngamphunguzao. Si wana hanyu, ye maha ngayendjezao. Nyi wadzadze, ye maha ngayiphunguzao. Vous êtes toujours jeune, n'importe quoi. Jeune alors que kadjahima, ngayo djao. Jeune alors que katsi djao, sha ngayo djao. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mngu aridjaanlie sitara, insha Allah. Yahifadhwi wadzadze hatru, wadodjuwa ze sitara zahao, wadodjuwa ze plasi zahao, bara ili mrizaya, na mripvame, mrandze, mlozo wana, mlozo wana, mubizo wana, owana hanyu wamsitirini, sha mratsende hata harumwa ndziya ya utsonga yambe mwana ukaya roha wende foyer. Est-ce que ngamwonao wo upeu? Est-ce que ngamwelewao wo upeu we mdzadze we yaufanya? We mwana he mwanamshe, we hamzaya Maore. Hamrenge nge hunu de naye. Yambe mwana hahe roha wende zaho tsi manise de mi ne mdrume. Hama yapvo ye mwana hamkaza ndrabo. Ye mwana habaliya toutes les épreuves. Mama, ishiya de ta propre bouche. Ishiya de, ani, regarde de tes propres yeux. Ola mdzadze waye harenge téléphone mwana mkazizi. Ngwishiye mdrume. We mwe marana mama haho. T'es belle plus que ta maman. T'es une femme vraiment géniale, magnifique. Eka tsi djuwa ka mama haho ngena mwana muhu heli nu. Yapvo djo katsi hulola wewe. Sha ndjandjo lola mama haho. Wena zungo zema. Vraiment, je regrette de marier avec ta mère. Ola mdzadze hadjishiliya, kazidja mtushe, yambiya ola mdrume ya ukaya quoi? Pvanu nde heli nu, pvanu ngodongo rudje mwana, e pvanu kutsunona ka ngamina valeur, sha wo mwana ude mwana hangu. Wallahi na Mnyezi Mngu ola mdzadze baada haono ze enregistrement zahe mdrume, na ne video hahe ya usiku, ye fasira pvo hindri. Eka ngwandzo roha wewe, ndo arenge banga una âge, ndo arenge foyer. Ya Latwif, ya Latwif, une maman, une mère. Haukaya hunu Marseille, hayini mdzadze wa mwana, wamba kwezi yo uhurudja. Yo hangala naye. Kwezi yedje. Ye kwezi na yedje yo nda huna dahu. Kwezi na yedje yo nda huna dahu. Kamkaradhi wandru ukana baraka. Mwa respecte, mwadji respecte, mwadjinike sharafa. Be mana mtsongo drague wani ma jeune wa 30 ans, na 35 ans, na 37 ans, na 20 ans, na 25 ans. Ndapvo mtso ukubali wa udzadze. Wundji wahanyu ngasina sina nyi hunu Marseille. Heni wakati mdru amba kwezi nyi urudja mdru. Mdzadze wamba kwezi wamba yedje. Ye pvanu kwezi na yedje ihonda una dahu bo wadzadze. Ni mdru namba kwezi wabidi wambe mbona. Yende hata si wahara, si wahara. Mimi mhara, wambia mdzadze ka kwezi. Mi mhara, j'ai arrêté. Parce que j'ai peur de dire kwezi. Alors que ngamdjo kaya, mimi rangu mi tula mundjadju pamdjo ndata n'intéressé na demi mama wa 50 ans. Izo ndrabo. Ndjadjo intéressé ha jamais. Wala ndjadjo henda Burundi, impossible. Ndjadjo zifanya. Namdiwaze. Eka ngapvo mazababi wala tsaze cassette, wandzo wadzadze walo na ze stress. Eka ngapvo mazababi wala tsaze CD, wandzo wadzadze wabalwe mashariyo walemewa mo ndziani, eka ngapvo mazababi watsaho wadzadze wazulu, wandzo wadodunga mazababi, wallahi, y a pas le moment, moi, Thuram, que je vais regarder une maman de 50 ans comme ça, omusa djomba ukabala hadji wanami, jamais de la vie. Jamais et jamais. Namdji respecte. Namdokubali, namdokubali o ukwezi. Eka mdru arespectewa, mdru hirenga, hahimidiya. Mdru amba marahaba mendji mwanangu baada untukuza. Baike ntsi kuna ushinda unzaye. Baike kuna ushinda unzaye. Renge sheo, mbona mwanangu. Sha mrendeha, ya ukaya, ngamwandzo madjeni, mturuku wana hanyu, wandru waume wana hanyu wabidi warenge, waudu wandru waume mwandzo mrenge, ike wandru waume hanyu. Kwatsudja pvo wamwandzani, sha ngwadjo wamfedhehini, wamprofiteni ze mali, wende zao. Na mrentsi baurisa, wado ukana baraka wadzadze hangu. S'il vous plaît. Ngapvo mdzadze tsuho, oyi bazi yahe katsi mwono tsudamba kwezi. Kadja paro accepter kwezi. Epvanu tsudamba kwezi napvo mi mwanamshe waho. Tsamba sho tsi mwanamshe wangu. Wallahi, we bani Mama Thuram, wo mwa Mama Thuram. Mwelewa? Hauka Mama Thuram kadjatimizi 60 ans. Il a pas encore 60 ans, ma mère. Kadjatimizi 60 ans. Yapvo wewe rangu ulo na 55 ans hwenda. Yapvo we Mama Thuram, we sana Mama Thuram. Ah non, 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 non. Bahi baada mi ndo hamba ze sujet. Kana mkera ni mdo kubali wa udzadze. Ndo hamba kwezi. Bahi rangu ntsiyo. Ayi mwanangu Thuram. Mashallah. Mwanangu Thuram. Bahi vraiment. Et aussi kaba mwanangu Thuram. Ani, ça me donne vraiment le frisson avec un grand, ani, boum dans mon cœur, putain. Merci mon Dieu. C'est ça. C'est ça. Shinu sheo. Ho mdru hamba kwezi. C'est respect. Respect. Yapvo bo mdzadze wewe, ndo djo uka ngodjo regretter de toute ta vie, waonu wasikini yao, ndo wana haho walo na 14 ans, walo na 13 ans, walo yapvo, baada hwambiye mhuu, yende zahe baada honesa ze video, nana ze vocal, zahe mdrume haho ya mdrageo, na ngaona wana wa 14, ngaona wana wa 13, wanawashe walo yapvo, yapvo linda beka kudjatowa le buzi dume lo dahoni, wo ngudjo renga yale. Ngudjo renga ya manger. Ngudjo renga ya tafade. Ngudjo renga ya meze. Wallahi na Mnyezi Mungu. Harudju yo ulo ne 21 ans. Yo ulo ne 21 ans haka malina. Ha filmé, ha enregistré, ha honesa kudja réveiller bo mdzadze, sha hwambiye mwana haho kaya, tu peux sortir. Ngodjo djuwa urohe wende zaho ba ngawe na 21 ans, wende foyer, sha ntsumana ne mdrume hangu. Hudiwaza ukaya ngaona wana mademoiselle, walo yapvo wa 13 ans na 14 ans. Walo ne 13 ans ne 14 ans, wao ngwaona mabele. Wao ngwaona wana forme. Est-ce que tu penses que ce pervers-là, ce pervers-là, kana urenga wao yandisa? Kana urenga yahala? Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike sitara. Mnyezi Mungu arinike hikima. Mnyezi Mungu arinike nvuu na swiha. Na ukaona wana ndro mararu, wa 13 na 14, ngwaona wana ntso, mramba hindri, ngwaona wana zidjavu, wanyongoha, na wana forme wema, na nyi ngamdjo kuwa na wazalwa pvanu, baike 10 ans, 11 ans, wobeza wadjuha, wakana taille na forme, est-ce que wo yandza yarenge ye mhuu, yaka ucomplémenter mhuu, est-ce que wao walo na 13 ans ne 14 ans, ye mdrume haho kana urenga ya tafada? Kana urenga tafada? Honte à toi, bo mdzadze wewe. Honte à toi, hotsaha mdrume hane mwana. Ngamwambiyoni bo wadzadze wangu, yo conseil tant que mwana. Yo conseil tant que mi mwana hanyu. Yo conseil tant que mi mwana mma hanyu. Yo conseil tant que mi mbaba hanyu. Yo conseil tant que mi mdjomba hanyu. Kapvana hindru dja mwana, djeli kapvana hindru dja mdzadze. Kapvana hindru dja mdzadze, djeli ka kapvana hindru dja mwana. Kudja paro ishiya ye terme ya uka kapvana hindru dja mbaba. Mbaba yo henda hule swafi. Mdzadze, wadzadze, namréveiller ze esprits zanyu nde ukana baraka. Pensez le moment que vous avez très mal. Le premier mois de grossesse que vous avez souffrir avec des nausées et de vomir. Ya mwezi wa mwando, mwezi wa pvili, mwezi wa raru wa grossesse, mwezi wa nne wa grossesse, mwezi wa tsanu mwana ya pangi, mwezi wa sita mwana ya sa former, mwezi wa mfukare mwana disodis, mwezi wa nane mwana ya lo djuma upvia madamu, mwezi wa shenda mwana ya ndzondzi ya lawo duniani. Izo zontsi pia bo wadzadze kamtsu penser ze douleur izo, sha ngamdiwazao douleur hasibabu mdjia na mlawo, ngamdiwazao douleur hasibabu Burundi ikao mwihundru depuis longtemps, mwaka mwa jeune, mwaka ndrwa mararu, mwalola, mwazaya, mkau santé, mkau djibiwa. Huzaya mwana ngena 21 ans, ngena 22 ans. Ngawena shahawa shahe âge de 18 ans wakaniyo bo mdzadze. Hukana 20 ans, 21 ans, 22 ans, 23 ans. Hulolwa ni mdrume. Hukana shahawa. Ye huzaya mwana ngena âge ikao ndo walolwa. Ngwandzo ukane shahawa shilawisho. Yo hamba aibu. Yo hamba aibu. Ça fait mal. Ça fait mal, wadzadze wangu. C'est pas des manques de respect. Je suis pas là pour vous manquer de respect. Je suis là pour vous veiller. Réveillez vos esprits fantômes mlo nazo. Mwadunga mazababi. Baru wawo, si mazababi ya nyumeni. Si mazababi, si kardolala. Ngamdjuwa ukaya, kena uparo djukiri, mdru dja turamu, apvasa, ngena mdzadze wahe mdrumshe wahe, ndo hama ngarifanyao, zila za hale, papa na mama ndo tso mlalo. Si udjusa, si urwawa, si ubala hondo balcon, si ubala hondo mshanani, harumwa ze canapé, rihezo mdru hunu, rifanya à toutes les qualités pour rendre folle. Rimrandeni folle nyi wandru washe hatru djo mlolani. On va vous donner toutes les méthodes. Ridjuse mindru, ri na mapvi, hein? Na wana cri, wandrabo, ndo shemeza, baike kutsu sante ndrongo. Ça, c'est des trucs vraiment à nouveau, ikao, ngarandzo wandru washe, warikelentsize. Sha ngamdjo ka à l'époque, ndo mlalo. Ye mwana yadje, omdjibu wa 2 secondes, na 1 seconde. Mais actuellement, kena uparo djukiri, mdru hama ndami. Par exemple, nabe ngamfanyo hama hale. Ngamdjo djusani harumwa mabura helinu ya mindru nihime. Ngamdjo djusani harumwa canapé. Ngamdjo djusani renda harumwa tapis. Ngamdjo zungule harumwa chambre. Ça, c'est des trucs que vraiment bo wadzadze. Ye mazababi ngwazifanyao. Wamenyeni ze esprits. S'il vous plaît, respectez-vous. O wakati wahatru unu, wakati ikao vraiment ngapvo des méthodes zindji za umenya akili mdrumshe yandze mdru. Est-ce que zinu ndizo mwazidunga, mtso uyelewa ya ukaya, eka ndo handza udunge rythme inu, ye mwana ngodjo mlatsa. Ye mwana ngodjo abandonner mwana. Eka ngwandzo, ni udjusa ni ubala hwende, nende salle de bain. C'est qui qui m'appelle ? N'importe quoi avec les appels fantômes. Va là-bas. Kena ukiri, sisi rifanye comme avant ou à l'époque, les années 1, 2, 3. Ya mama tuna miaka mlwa mara. Mimi ngamdjo hudjusa rondo ho salle de bain. Ngamdjo hudjusa nda harumwa baignoire. Ngaridjo ndo pani. Ngaridjo tapala harumwa tapis. On va aller dans le canapé. On va aller au lit. Izo nde ze méthodes ridjo urumiliwa wandru washe hatru warandzi warikelentsize. Sha nyi wadzadze hatru. Na mtrawe izo, ba izo nde zatsonga mwa abandonner wana. Izo nde mwatsonga mwarantso wana. Ya Rabbi. Izo ngamdjo urumilwa molawo yapvo mkane masera. Mdjiye fikiri. Oh, j'ai jamais vu ça. Mon mari, qu'il m'a marié depuis longtemps, 30 ans de plus, il m'a jamais fait ça. Ngo fikiri ke mdrume waho. Yalo na 65 ans. Yalo na 80 ans. Ngudjo koshinda fanye zo basi. Kamkarati bwana, bo wadzadze hangu. Mdjirespecte. Na mdjirespecte, mdjistehi. Mfikiri wana. Ngamba bo bo mdzadze wewe. Riya Mnyezi Mungu. Utowe le pervers lilo. Utowe le djindru lilo. Utowe le kaliboshi lilo. Ba utsi mdrume. Hadungiye mwana ho mhuu. Djuma utso mcomplimenter. Des paroles vraiment bizarres. We mwema. we udjisa, we na forme, we mwema hana mama haho. Pvanu hata pvo waishamba, we mwema hana mama haho. We mdzadze kaubidi utabihe. Kaubidi wambe kuwa. Wamba, pvo wadjishiliya, we mdrume haho yamba ukaya, we mwema. Rana, we mwema rana mama haho. Si je savais que t'es belle comme ça, ou t'as une forme comme ça, djoka ndjalola mama haho, djoka tsihulola wewe. Huzishila bo mdzadze. Izo zontsi piya mdzadze hangu, mdru hukana baraka, ngono ya ukaya, ngotowe mwana yende zahe fayiye, ne utsitowe le buzi dume. Djindru, litsona hata imani, hudiwaza ka ngaona wandru wa mararu wa 13 ans na 14 ans, le buzi dume longe djo mkinishiha ya wale. Watukufu, Mnyezi Mngu nanike mna mwana woyi, roho nkuu na subra, mna mwana wa âge de 21 ans, ikao mdzadze hahe hamwambia yende fayiye, yarohe yende zahe, ba kana umana ndene mdrume hahe, ngwandzo mdrume hahe, ne mwana katsu détester, wa alaikum salam, Kamla Rami, katsu détester ye mdrume, she mdrume baanda hende dahoni, hende hatsoka djumwa, wambie mwana ka ye udjisa, yena forme ndjema, ye udjisa rana mama hahe, yena forme ndjema rana mama hahe, eka kahadjuwa djoka hamlola yeye, hado déranger mwana na umdraguer, ona na makalima bizarre, ola mwana ka umu enregistrer na umfilmer, hende haonesa mdzadze hahe ka yatowe mdrume, we ba itsi mdrume, ola mwa mdzadze mwambia ukaya roha wewe wende zaho, ba kudja wa, kuna unimanisa na mne mdrume hangu, yado mwambia nikabo wadzadze hatru na mdjistehi, mdjirespecter, mtsidunge shaha wana wandru waume, masera mafantôme wa mérite walolo wana hanyu, mdja mwarenge ba ngamdjoka ngwadjo udunge le daho, walangamize, walile, warongo, yarongo wana walo yapvo, hudiwaza ka we humwambia yende zahe, na pvo ngawe na wana wandru wa mararu, ma mineurs yapvo tsena, uwo kana wona ndziro ho wala, hauka wo mdru yala hitima utsi mdru ulo mwema. Watukufu, ngaridjo harumwa deuxième sujet. Mnyezi Mngu navukishe mdru wa mararu woyi, ye mdzadze woyi ankili yimdje, yapveze, yatowe ye mdrume, ikao, nge pervers, mdrume shetwani, yatsidjorenge ma mineurs walo yapvo wawangamiza. Watukufu, ngaridjo harumwa deuxième sujet. Deuxième sujet, ça va toucher beaucoup du monde. Presque les kaliboshi. Ngamrongozo owa Komori. La plupart ya hatru si mazababi. Ikao ngasi hunu manga. Ikao rono action yafanyisha mwanamshe hatru. Yalolwa ni mwanamshe hama ndaye. Ngadjoka sontsi pia ziritoucher, ziritabisha. Ce qui nous fait du mal, ngapvo wanadamu wambo masha Allah. Ngapvo wanadamu wambo félicitations. Tsi ndola bahi, nana wendji. Hohe ya pvanu rirongowe. Ndo ukaya wandru wadjina watsone ya ukaya, pvwabulwa mlango wa nyumeni, nge bidiyo, nende ba ula hende. Yeka rirongowa, ri acharné, ribabuha. Wandru waono, ndo ukaya ye mdru wadjina yake mhara yatsende hafanya hama ndola. Yeka rirongowa bo madjindru. Mlo harumwa ze réseaux. Mnikawe mwanamshe hatru réseau. Yapvo nyi wanadamu ikao ngamdjonesa ka vous êtes vraiment des papiza. Vous êtes vraiment des papiziwa. Hauka yeka rirongowa yapvo ndapvo randzo ze ndrongoo zitsikaye. Mdru wadjina yatsende yafanya. C'est pas elle qui a déjà fait. Ngarilongoza wandru wadjina. Ngaridjuwa ka wo utshafu unu wontsi pia ngofanyishiha harumwa entsi ya Komori. Ngarizidjuwao. Ngasina wanaume wapapizao. Wadjipapizao. Ngasina wanawashe wadjipapizao. Maître, ngami en live. Ngami en direct, ngamdjo upara katsitimizi. Na une tsizungula hata sha ngamdjo lina ngala basa. I'm en live, I'm en direct. Ngarilongozo wanaume, nana ye message yahatru, ngadjokaya ngapvo wapapizao, ngapvo wapapiziwao, depuis très longtemps ngarizidjuwao. Sha zila raona, en public wanadamu ndo halalishe, karidja paro ziona. Nana ngapvo wanadamu wendji, rona ze commentaires zahanyu. Haina mwanamshe udjwenda hasoutenir, ha aimer ndrongoo hama nda zinu, wo mwanamshe ikao yo uzifanya, sha nge en cachette. Nge en cachette. Haina mwanamme udjo uzihimilia, kadja donner des conseils, yarongoza ba ukaya ulatsi zila kazirendwa, zila kazifanyishiha. Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya owana hanyu wazifanye. Haina mdru usoutenir, ngudjo djaaliya owana hanyu wazifanye. Ha ukaya wendji mremao, mlo yapvo msoutenireo, mwemeo, comme quoi zila tsi ndrongoo ikao o usilamu waharaza, nana kapvatsi dhambi, baanda ya shirki, dalila, baanda ya shirki, dalila, baanda ya hamba ukaya mi Mngu, yapvo kapvatsi dhambi ndziro, rahana mdru ufanyo luwatwi. Kapvatsi dhambi ndziro rahana mdru ufanyo luwatwi. Badala ika udjirende Mngu. Badala ika ufanya shirki. Sha dhambi la mdru ikao yarenga mwanamme hama naye. Ikao ngapvo wanaume wendji uhalalishao. Dhambi ikao ya mwanamshe yarenga mwanamshe hama naye. Ikao ngapvo wanawashe wendji wazifanyao. Ngarono wanadamu wendji, olio ya wamba kazirendwa, mdru adjina yatsizifanye, ngwao pvanu ngwa applaudisseo, ngwa contrarieo, wazambao. Ngamdjifitina uka vous êtes comme eux. Nganyi wendji pvanu sari rambwa kanyi mapapiza. Mlo harumwa ze live, mlo harumwa ze commentaire. Ngarambuwao kanyi mapapiza. Na mletsi ba urisa. Pvwadjiri kafa hama ndalila. Wandru womba dua, wandru womba Mnyezi Mngu wabaki watsindjiye. Sha ngapvo wandru ikao wadja wahundru le courage, wasoutenir. Baanda mimi kwatsunandza, par exemple, Mitsuram. Ze ndrongoo tsamba ze kazirendwa. Sha ngwadjo huma be we hindri. Zihupasa. Subhanallah. Ya Latwif. Kamri ya Mnyezi Mngu. Haini mwanadamu la mwanamshe. Ye mwanamshe udjo uka TikTok. Ye mwanamshe udjo uka Facebook. Udjo uka commentaire hasoutenir ndrongoo mbi hama nda zila. He Mnyezi Mngu we, djaaliye mwana hahe, insha Allah, yazifanye riwone heli yadjo ukaya. Haina mwanamshe ulo harumwa, ulo TikTok, ulo Facebook, na haina mwanamme ulo TikTok, ulo Facebook, udjo aimer, daike hata ya cœur. Hau hamba félicitations. Mnyezi Mngu nadjaaliye mwana yadjo mzaya yazifanye. Est-ce que mdru ngudjo djibiwa? S'il vous plaît, nyi mlo danyi nami, mlo d'accord na mtrezi Amina yapvo. Nyi mlo yapvo mnidunga Facebook na mtrezi Amina yapvo. Heni mwanamshe ulo d'accord nami. Na hena mwanamme ulo d'accord nami. Nandziye amin. Nandziye amin. Ngapvo wanadamu rasika udo, mimi, à vrai dire, j'ai jamais pensé. Tsidja tsundro de heli waliyo. Tsindjiya harumwa ze live. Ni wanadamu mapapiza ni mapapiziwa. Ngariwono commentaire bizarre. Za wandru ikao walo na wandru washe. Za wandru ikao walo na wana hawo. Wadiwaza ukaya mfa leo tsi nde mfa maudu. Wawashangiriya ola yasa yapoteya. Ye wahawo. Ye wahawo. Ya Rabbi, kamri ya Mnyezi Mngu, bali la tsi dhambi la ufanisiwa, la dhambi ndziro, mwado djuwa uka ila tsi ndrongoo za udunga. Mwarantsi, ba ngamdjifitiniyao, hewe, ngamdjifitiniyao. Déjà sara ngasina kaye na stylo, ngarinoteo mapapiza, ni mapapiziwa. Ngaridjamba Komori kwatsi, rizidjuwa. Karidjamba kwatsu zifanya, rizidjuwa. Sha karitsuhandza owana wandru wadjina wazifanya owatsatsaye, wadja wadjivi, omwiso wadjwamba ngwandao wafanya hama ndo wasaya. Iyo nde mana sisi rirongowao. Sha pvwahe namna ya urongowa ya ulancer message. Pvwahe namna ya udonner des conseils. Sha la plupart de nous, les Comores, ce que nous voulons, Masha Allah, ya Latwif. Courage, subhanallah. Félicitations, ya Rabbi. C'est son choix. C'est quel choix? Pvwaha shuwa ndjema, pvwaha shuwa mbi. Ye shuwa mbi ndiyo bo mwanamme udjorenga mwanamme. Ye shuwa mbi ndiyo bo mwanamshe udjorenga mwanamshe. Ye wo bo mwanamme warenga mwanamme hama ndawe. Ye huzalwa ni ndeo, huzalwa ni mdrumshe, baanda wafanyishe mbali kwamba rapport sexuel ya entre masculin et féminine. Yo nde mana wazalwa bo mwanamshe, wenda hata leo wahadja ulo bizarre, wandzo ulolwao, hau walola ni mwanamshe hama ndawe. We bo mwanamme warende hama mpapiziwa. Ye mana wazalwa ndapvo wahundra mdzadze, yatsanganyani hana mbaba haho, wahuzaya wadja duniani. Ngala tso yamba kurikamba, liseki, mini bloc. C'est bon, ben ça, ça, tolo. Déjà comme lui, tsamba ukaya ngamdjo do rambua, o wanaume mapapiziwa. Ngamdjo do rambua o wanawashe wako udjitsondza. Mnyezi Mngu naripvwene shari, yahifadhwi wabaki, pvatsike udjo udunga, pvatsike udjo ona kaila yo ndjema, ba ngamdjo do warambua, ngwadjo hudja pvo wa commenter, nayi, ngwadjo ufanya ze video zahao, waratake, djeli kamono mbaba tsola ntsudjo ola mfunga djuma mbado stak. Yakantsi yakauna take, ba ritsamba ukaya, eshe itruda shafanyishiha, c'est pas bien. Hakantsi, kadjafikiri makalima kaudja yambe. Kadjaelewa ya ukaya heni wakati mdru adjo enda avumbue région ya Mitsamihuli, hau havumbue mdji wa Mitsamihuli. O mdji wa Mitsamihuli kwadja eme walo kwade eme. O mdji wa Mitsamihuli wotsi wa shamvu. O mdji wa Mitsamihuli la capitale ya huwa Komori pia. Mdji wa mastehi, mdji wa manotabu, mdji wa zayawana, mdji ulo na wadzadze na wababa. Wallahi, wotsi wandru wadjo enda hata wadohe ya pvala, wado amba ukaya, Mitsamihuli mdji mhuu, heni wandzo wahe papiza ça va, ha, wahe papiziwa ça va, c'est impossible. Mitsamihuli kwadjahiya na twabia za kibatani, wadjo enda hata wado eme, ndrongo hama ndizo. Jamais, hauka ula mdji mhuu, mdji mtukufu. Yapvo mtsido bulia. Wandru wadje pvanu wado fedhehi. Ye région ya Mitsamihuli, nano mdji wa Mitsamihuli. Ya Latwif. Narombe ze dua, o wana wabaki, watsidungo mdru ula. Narombe ze dua, o wana wabaki, watsizifanye, ritsisutene, na mkera zinyu wanadamu mlo wendji. Msutene ombi, mweme ombi, mliye Mnyezi Mngu, mdodjo ukaya, izo mfanyao, Mnyezi Mngu katsiradhi nanyi, na nanyi msutene o, na nanyi mwambo masha Allah. Vraiment Mnyezi Mngu eze baraka za Mngu na mtrume. Haina mwanadamu usutene ze ndrongo zila, utso uzirema, utso uzamba avec respect, Mnyezi Mngu nadjaanlie mwana hahe yadungo mdru uwo. Haini mwanadamu utsudjona ukaya zila kazirendwa, ula tsi usilamu, ula sala warumwa usilamu, Mnyezi Mngu nadjaanlie wisali ali mwana daye. Mnyezi Mngu nadjaanlie mwanadamu uwo, ye mwana hahe yazidunge yazifanye, rimwone harumwa ze média, rione uka ngudjo kadje. Mdzadze wazaya mwana, eka mwana haho nguzifanye, est-ce que tu vas être comment ? Comment tu vas te sentir si t'as vu ta propre fils ou ta propre fille de faire yafanya ndrongo hama nda zila. Au lieu ya utsaha mdru ikao ngudjo zaya maudu yakane mwana, yadje yamsitiri. Est-ce que mdjoka konta bo wadzadze hangu? Est-ce que mdjoka konta bo mazababi? Wanadamu wendji riwaonao. Wanadamu wendji riwaonao harumwa ze média. Wasuteneo. Wanadamu wendji riwaonao ze commentaire. Wasuteneo. Ye papiza ne papiziwa. Subhanallah. Eba nyi kamtsina famille. Ngamdjifitiniyao. Ngamdjipvatsao. Wendji wahanyu mlawa ho magohoni. Ngamfélicitao mbi. Yapvo namdodjo kaya. On a des stylos et des feuilles à écrire. Djeri dofanya ze recherche. Ye mwanadamu ula hashangiliya, narifanye recherche. Haridjuwe. Est-ce que mdru ya félicité mdru ikao, mwanamshe yalolwa ni mwanamshe hama ndaye, ya félicité. Ewe mdru hindri. Bahi, eka ritundu ngaridjo dala hundro kaya ayi, pvala walandao, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema. Je parle pas à une seule personne. Je parle à toutes les femmes qui font et je parle à tous les hommes qui font. Les deux, les papiza et les papiziwa. Mnyezi Mngu narisitiri, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie rike wanadamu wa handza na hunu duniani, ho handza he Rabbal Alamin, ritrawe, hauka yaridja, uka yaridja, ngaridjo ulawa, ce qui fait mal, la plupart de nous qu'on comprend pas, on est des gens, on est vraiment des humains que juste dans ce bas monde que des passages. On est ici juste que des passages. juste que de passage. Ngasi hunu ha passage. Rikana wendji wakana maana wafu. Rikana wendji wakana nvuu wafu. Rikana wendji wakana mali wafu. Comment je peux, je vais me, ani, ndjinike ndzia ya ukaya, je suis le mzee, je peux pas quitter ce bas monde. Je suis qui ? Je suis qui, moi, Thuram, que je suis là ? Mi mafitsi, qu'il pleut, qu'il neige, je vais être là parler, mais je vais aller aux toilettes. Je peux pas arrêter de ne pas faire caca. Qu'il pleut, qu'il neige, je vais aller faire caca. Yapvo zabari hindri mlikao, ngamdjo enda natowe des trucs vraiment bizarres dans mon cul, aux toilettes, que je vais me croire que je peux pas mourir. Un homme comme moi que je vais dormir, c'est Allah qui va gérer mon âme. Ndjoka udja ndjihentsi ya ukaya, j'ai la force de lutter contre ma mort. Je suis qui ? C'est Allah qui gère. Narile Mnyezi Mungu. Narike wanadamu wa uomba Mnyezi Mungu arisitiri. Namkera pvinyi makabwabwa nanyi mabibi. Mlo harumwa réseau, yo utsohundra namna ya ufanya video, ya conseil yo wabaki, natsi encourager, wala natsi commenter ulaba, na donner des conseils. Na donner des conseils. Ce qui me fait mal, nde ma pervers yaho wanafiki, wakohenda harumwa ze live zaho wanadamu wazifanyao, wadungu hamba courage, ya Latwif. Courage, ma chérie. Ya Rabbi. Ula hazalwa ni mbaba na mdzadze, au lieu de la conseiller de ne pas faire ça, ngamsouteneo. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie sitara hunu duniani. Yadjaanlie wabaki, insha Allah, wadona ukaya inu tsi ndzia. Inu tsi ndzia. Mnyezi Mungu narisitiri, insha Allah. Mnyezi Mungu adjaanlie haina mwanadamu uzifanyo yazie. Kaitsi trop tard. T'as le droit de demander des excuses à Allah. Le pardon est là. Allah nous a dit que le moment que tu vas regretter toute ta vie, tu as demandé des excuses à Allah, c'est lui qui pardonne, c'est pas Thuram. Il est pas encore trop tard. Il est pas encore trop tard. Vous pouvez demander des excuses à Allah. Demandez le pardon. Vous, nyi mfanyao ye papiza ne papiziwa. Namrie Mnyezi Mungu, mdodjuwa ka inu tsi ndzia. Na nanyi msouteneo, mtsahe tauba. Na ne yaka félicitation. Niambe masha Allah, namtsahe tauba. S'il vous plaît. Omdru insulte, c'est pas bien d'insulter. Mais dis que c'est pas bien. Wonesa utukivu, sha ngapvo wanadamu wasouteneo, wasa wadjipvatsa kaundao. Ngapvo wanadamu wacommenteo, wasouteneo, wasa wadjipvenua kaundao. Hata mpaka ndayapvo, longue vie à vous. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema, yahifadhwi wabaki, yahifadhwi wanashe hatru, yahifadhwi wadzadze hatru, yadjaanlie haina mwanamshe yandjia harumwa ye batwini inu, ye roho yimredjeye ya ukaya, ye mana ulo mwanamshe, ndapvo wala wa harumwa mba ya mwanamshe, wazalwa ni mbaba na mdzadze, faut pas faire ça, parce que yapvo ngawe en hors de notre religion. Ngamrudi nimwambie nyi wanadamu kwamba shwa, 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 haina wakati wazifanya pvo kutsi Isilamu. Swali, utowe zaka, ufanye djau, t'es pas musulman. Haina wakati udjo uka mdru wa papiza, uka mdru wa upapiziwa, t'es pas musulman. Ngamrudi nizambe tsena. Namrentsi zima, insha Allah, ne ze dua bapvo kamtsi maisilamu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yadjaanlie haina mwanadamu ikao udjo yone video inu, hau udjo na wandru hama ndawala, riwa conseiller, rifanye message djo utsunga wowo, waelewe ya ukaya, c'est pas normal. C'est pas normal. Nyi mlo TikTok, ngamdjo couper. C'est quoi les appels qui viennent là ? Nyi mlo TikTok, ngamdjo hudja Facebook, ritowe numéro, haina mdru yapare parce que mtowe numéro, haina mdru yapare, ya participer, yaonese ze ra'ayi zahahe, sha randja towa numéro mdru atsudjo para. Eka sa ritimizi ze appel, ngaridjo djaribu ye live ya TikTok, rionese ze ra'ayi, reka ndapvasa reka après. Hauka tsikana telefoni ndraru, ye ndzima idangu hayi bloqué, yo nde nakao udo renga ze appel. Yapvo rangu apvasa, ndo ufanya niza ufanya, ngaridjo couper live, rirenge ze appel iyo envers ici, wandru wapare waonese ze rayi zawo, sha ngamlindo, hayini mndru yapvo, ye numéro 07 73, raha ntsu couper, ngedjo hudja, eke mndru mdzima ngardjo continuer live. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Ngamdjo upara harimwa ye numéro. Ngo, tsi demande hula wandru ngwapara yinu nifanye, badi uhoza. Tsitowa numéro wandru ngwapara yinu. Bouge. 07 73 90 17 54. Mndru ngudjo djuwa yapare, tsitowa yinu, mndru apare ndrwa djina. Tsitowa hunu, mndru, amrengo appel. Nimleo ngamdjo djuwa mdje harimwa Facebook yahangu nda yinu uyo, twila mlili ya Komoko mdje msuive ze parole. Oui, assalamu alaikum, mama. Nda yinu, nda yinu, vas-y. Assalamu alaikum, Wewe, wandru ngwao harimwa émission, vas-y. Ye mndru hauka na baraka, mwana tsina mbaraka. Ye mndru hauka na baraka, unga muri wingi. Ye mndru hauka waho wana tsina mbaraka. Assalamu alaikum, nyi wandru bishiriyao. Ngamdjo mwambiyani hadisi yahangu ne mna mwana woyi Twiramu. Twiramu jusqu'à maintenant, ndjaparo mwona ze surwa zahe, alaikum salam, mwona, usoni mwa usoni namna inu. Sha Twiramu woyi mtsoji wani, mtsoshi yaze nishafanyao, ero hangu ifrakia, sababu kana woyi mwana yazalwa, wani kwa malezi. Ngamwambia apvo hafanya mwana hangu. Inshallah. Na wanu wana wontsi pia, wanu wahatru rizaya. Mais c'est que Idjo kirisa mwangu na mzado kubali. Ndo kawa wazazi, rishukuru Mwenyezi Mungu, nga wandru wadjo waishiye mbi ambi mama, wasumude furaha mbo kila mndru nyo hunu duniani. Hamwe maisha na ishi pia hunu duniani. Kapvatsi furaha ndrongo ndjema za nihundra hunu duniani. Nilishila Mwenyezi Mungu marahaba, hawa mbaro na zamana ni mshamba mama. Jusqu'à maintenant, wa wandru wazikamba mama, nuone matsozi ngazi ya nshi. Mashallah. Haukanga wazazi wazayi watu wahundra. Ngamdjo wakati haukana ngamdjo upande wa mdzadze woyi ya Rasemani. Ngamwambia bo mdzadze, ye mwana woyi wa mtoma hundani wamba ile fa yo mdzana lo. Woyi mdzana mdrume ne mdrume haurantsi nzahe. Mdzana mdrume ne mdrume haurantsi nzahe. Pvanu ndo lazinu, zinzo hama le mauti. Ngaridjuwa we sura ya duniani, tsaka sivyo ntsu zo ulawa. Ngaridjuwa we sura lolwa, ngalolana, tsaka sivyo pvanu ndo la yukaza. Basi mavuna mema rika uyongeze furi ndjema rika uyonga mwando la, ndo wana. Haukana mwando la bibi mndru asura mwana. Mwana katsina bani haya hunu duniani. Mwana reka ye mdjufu muona, mbwe masomo nga ndinga wana walona handu walona wana ma handicapé. Na mwangalu wazungu wanu nana wadu nana wakomoro na ma handicapé, walona 25 ans, 26 ans, wawapvahara we namna inu. Ani kwadja walasa, hata wahara wapvi harumwa ze maison ndo spéciale za ho wana, wakina wadu wangalia. Kapvatsi hindru baada ya mwana hunu duniani. Aye. Apvo nginga mwandzo nambiye mdzadze ukana na la shetwani. Na la shetwani. Baba mzalwa ni wazazi. Yeba ye malezi ranikiwa mwariza, mtwanga ndaniona hatu. Ye malezi ranikiwa si wazazi hanyu mwariza ya inga yunda huu. Bo twira rika Komori zalwa. Mdzadze aka ukana mafuko maili ya nyumba. Mais le cœur, partagez, s'il vous plaît. Partagez, partagez, s'il vous plaît, mais le cœur. Rika weshi hata makumi na minane ngarilala upvala, ika mndru yakaro djuwa kana pvala mbaba na mdzadze ufanya ndrongo idji, kapvatsi mndru yakaro una mahalama, hau ya una matwabia. Epvanu ngamfikiri ukana wadzadze warizaya, ze koro zahawo, zila zifanyiwa na mndru. Epvala ze koro zahawo, ne ze envie zahawo, zila zika kinyume na zi wadzadze rilo apvasa inu. Non, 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 non. Wakana ze envie zahawo, wakana ze heli wakafanya ze ndrongo zahawo, sha waka préserver wana wazaya. Wasira mbwe manu kosuka uyontsi wasidjo yuhana tabiyami. Sha ye koro ya mdzadze hangu wa 07 73 90 17 54. 07, namtowe numéro yangu, 73 90 17 54. Parce qu'à un certain âge, il faut faire attention. À un certain âge, ngamdjo ka un peu grossière, sans être trop grossière, sha ngamdjo hozamba. Parce que mana raka mdjale kudiri some, rielewa mbaba ya hulola, ola ka ubala sa dukenti ukana re mdrume ya hulola. Apvasa, ulo na 60, apvaha ulo na 50. Hari, au ulo na 65, ulo na 50, apvo nge mdru haza nawe. Kati mdru haza nawe, nge kiasi ya haho. Wono, msidiwazo kana, wono, apvo nge ne taratibu ya hubalia. Zanga mwazo watoto waki, ikao zungo za mwanamshe, haina wakati bo turamu. Mwanamshe afanyao rapport sexuel. Wallahi ye mbumbu, ye madjavwadjavwa, ani pvandru mwanadamu pia yo udiha. Yo udiha, bo turamu yo udiha. Il faut faire attention, il faut pas jouer avec le feu. Parce que ngamsao, ngam demandeo moro prématuré. Ngamsujiste hima teho wana, undru bahati bo mdzadze. Undru mwana suwe ya sudaza. Wono, hau ya sunjaru mwejo iyo. Sha ya daza ya hwambiazo bo mdzadze. Ngwamba masha Allah, wakati wo bo turamu. Sijo mfungie zindru wondzeni mwandzo kana launda ni wenzako. Awo. Rikubali ukana pvale kambu halolo hazaya. Haisa hazange na mwana ulo na 18 ans, sa 25 ans, sa 26 ans, sa 27 ans, sa 30 ans. Mdru atsitsona mdru hadja banga mwandzo mdru atsukubali. Ipvanu wamba célibataire uru wade, célibataire uru wana walolwa. Apvasa ngazi uisaka pourquoi wana waka wawo. Ngodo kile mwana hana luwo. Wono, ngapvo wadzadze lo hunu wana hatru waritawa. Zaza wari rejei. Ratu warenda naisha waritawa, rajandza ri mdau zidwa wata tino bo jioni. Nuwarishe, pvanga wone waho nga undani. Hauno mdrume wa mbemba wa mtodani, hamwambia nungo todiza, hamwambia mwana nawe. Ngari shwari mavinda ya bo turamu. Ngari shwari mavinda yi, ona, shena ziyedi ngohi. Pvanu ngapvo, amba hindu ya homa mtanzani uzina nayi. Hakika. Haina ndrongo ngizo ne aji hayo. Mimi ngami tayari ni célibataire hata ngeni wa suli Mwenyezi Mungu. Silolwa tiza mwana, ulo na 26 ans mwana mnenge, ulaka mwana mshe djuka nga mina waju. Haina mwana ulo duniani pia ye mwana hangu. Hata ulo na 50 ans, hondani rekodi wa ulo hata uwa. Mimi iko nungo jo isolo, iko nungo jo hwambia. Hata ulo na 50 ans, ika mwana mnenge, mimi hwambani rekodi. Parce que ulo na 50 ans, hadjo djo ngele mwana hangu ulo na 25 ans. Yawe ye mwana hangu. Yawe silani hangu. Ono, ridjinike bashe umbapvi, ridjistehi, ba wakomori wakana matehi, rika pvanu, riwono wadzadze hatru, riwono wababa hatru mahaya rire hale, waka udjistehi, etwa deli wa pvasa yinu, wallahi hata wallahi, kango shwe ma africain, wano, wandru wazina wakomori, wahumbua mwanamshe mkomori, mais tu as envie de dégueuler. Tu as envie de dégueuler, na wotsi wanashe wakomori pia, shika ngwarongoa ndo kana la femme comorienne, tu as envie de mourir. Tafadhwali wandru kana baraka, rikuwa na malezi, ba kapvatsi hindru bana djama, kapvatsi hindru dja mwana. Ngapvo walo Chine, wakomori walo Chine jusqu'à maintenant. Ngapvo walo Inde, wana wakomori walo Inde, na walo hunu walo Inde. Wala ngwatsaho mwana. Wala ngwatsaho mwana, ndo wamtsahawo. Hauka ze mali zinu ritumu, kana uzibala honda kiyama. Ba ishi yambo المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Sha kayire mwana rahani ye mali. Ba ika nge duniani, ufungu djo ndo urehemu. Mwana kapvatsi mwana mwendza shonga, kena shonga tufu mwana mshe na yewe hata, shaida yewe hata halemewa, esole di. Alaikum salam, Ali. Alaikum salam, mama. Abunge mdzadze na nakitwani, uregeze mwana dahoni, utowe mdrume uwo, ba wotsi mdrume, aibo, o, putain. Ye mdru ba ngwe ngeri roha. Hauno mwana mshe tsi mshaba ngwe mwana mshe kana, mais t'es très belle, hein. Roho hangu itso jora roho, nge juzi mdrume hali ya lola. Ya himia gabi mwana hangu, t'étais plus belle que ta mère, hein. Je savais pas que t'étais belle comme ça, que ta mère avait une fille très belle comme ça, sinon je t'aurais épousée. Mais c'est quoi ça ? Subhanallah. Wakati yo kuja mrema mbeya. Ah oui. Ukambe usahani wa mrema wantesha mwanzo da kutowe mwana. Nguna samia rimiki haisi manje maisha Mungu abeni. Amina, inshallah. Ngamdjo pvade wa hunu, wa ho papizo. Papizo ya nyonga Komori. Tsi Komori, tsi basi Komori pendant 13 ans. Ze ndrongo zinu ngizo. Na iwaru wasaidia we na mwana mshe urona. Mtsi kana pvala mdzadze hangu djibi kanye na Mungu. Ngamfanyo na yi. Mtsi kana pvala mdzadze hangu djibiwa. No. Kapvatsi roho ya mdzadze ya djo djibiwa ya onezila. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ye ulona mtiti kasudjuwa ili yadjoka uya maudu. Ngamina mwana ulona 11 ans. Msudjuwa maudu kudjoka uka mwanadamu indi uno ngariwomba wana hatru sontsi piya, wana maisilamu piya, tsi rwa Komori basi. Haina mwana isilamu, Mwenyezi Mungu ya kuhifadhi na twabiya mbi yake mwana, yafayo wa mzaya, wake wana wayori fayi dunia na akhira, wake mwana ufanyo fayi dunia na akhira. Ye ulona madhihabi ma, yasoma Kur'ani, udjo Mwenyezi Mungu, ulona mastehi, weye hufayi dunia na akhira. Ngapvo wana wukufu wa mdoni. Basi na tafadhwali riziye, baba Adamu. Wakati yakaumbwa ni Mwenyezi Mungu, yakaumba Adamu, mtrume Adamu. Hatudjo ngasi Adamu waishe basi. No? Hatudjo ngasi Adamu waishe, hau ya Mungu na wa adamu ya utowe mwanamshe. Pvala kaza wonese ukana mwanamshe nde uko uyeshi nena mwanamume. Sha mwanamume kadjo eshi na mwanamshe, yo nde mana yasumba wanaume wa rubu. Hadjo to mndru pvapvo haya, uya umbe wanaume wendji. Sha mwanamume na mwanamshe, na tafadhwali risi. C'est très mal. Wallahi, c'est la première fois de la vie, à mon âge, ndishiya mwanamshe Isilamu, harumwa Afrika yahatru, shilwa nde sililwa djina mwanamshe Isilamu, yasubuti yafanya mariage. C'est la première fois de ma vie. C'est la première fois de ma vie. Ngwazifanya ngwa sasa yao. Sha pvanu kwasho kana baadhi yao hafanya. Yawe djo kiri yaka usasa aba ya dokana no wandru wadjibu wabe yaka ufanya. Puisque adjo azazi fanya bahe shange mara. Ah, je vais tenter moi aussi, parce que manda djali haisa atihi. Hada lo mkate nguliso wangu. Alaikum salam, Alia. Riwa ubiya duwa, riwarongoze, rizambe, na ngwambia dokana mbuna mahuye, wala rulona umala huniso, ujuwa hili wali. Na mtro numéro ya mubetso andisha 07 73 90 17 54. Alaikum salam, Madi Yusuf. Wana ngwambia likuni ngwa fréquenter owendji. Karitsudjuwa pvala ngwa fréquenter onana na ashe, karitsudjuwa ngwa onana na ume, karitsudjuwa Mwenyezi Mungu wa, maudu mndru yatsidjo hundana na surprise, hadjo dokana hayi, ipvanu djau, na mlomba ze duwa. Rido zamba reshemeza, wana hatru wado ishiya maudu watsidjo zirenda. Mashallah. Donc, tsina uka mle, sha Mwenyezi Mungu djo hifadhi. Amin. Na mi pvanu ngamina donga kanza mwandzo botsila, na mwanamshe ulo na hoza. Tsidjo zamba nifanye hata nihone pvanu, nihone seda magumu djo huwa. Eka umono pvahanu, umono na twabiya, bo Thuram, utsidja unipara, ngamhunikwe amri, mbe zikode hata umtsambaze malomwe. Mbe zikode hata umtsambaze malomwe, ntsina uwa baba, zika Komori, ni wadjomba wa mrani pia wa wadjomba hatru. Haina mndru yaona na mndru na ndrongo mbi yomba mwishi hamreme, basi kamndru yomba haune mndru halili, mana wamba kana, mdjomba wangu kadja huwa bure, na kadja tola mdzadze hangu. Izo ndahili na masanu jihadao. Mwenyezi Mungu narike hatima ndjema. Amina, akihifadhi inshallah. Na sino wana, yatulize wadzadze roho radukana, pvanu tsili, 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 na nikinaye. Na nikinaye, pvanu wadja wakati mndru kinaye roho. Amin. Rihifadhi wana hatru, beka kadja yo hifadhi watru wamba, ani, na romba ze duwa, na mna ijibu, ani, na suru, kana romba ze duwa bahi, na wasio wana, na utundao wana, na utundao wana, izo mbazi ni Mwenyezi Mungu zinajenga jo, na ndiye hasha na ritunde. Sha mndru asika ajali hema, nduhon, abe mwana ndu aruho dani. Nge ana bakana nguru honto jo mfubiza kode, na ulona ze turo za kwa jo mfubiza kode ba. Wallahi, ekana baka nguru ho, wawe karu hata à 22 heures, haja kwa turo za mwanamme. Wallahi, azim, ni mfubiza kode ndro. Kadja pasi mtu ajisema tu yana gani. Ngondo hata 23 heures yo ngondo da. Bidi haba ulu hata 23 heures. Mundu hazina ngondo da. Ngondo hadi wanze. Haba kimeza kiza. Ton ami c'est moi et ta sœur. Donc, mudjo ni kanti, ngamdjo samia bisika mle, sha izo ndrongo za leo zitubu mpaka ndo, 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 ndo. Ngamtsongo hamba na wandru wenda wezidi, sha Mwenyezi Mungu na waredjeze ba, wandru kwasuvendza, ikati hitima, msijona bendi ni, kwasuvendza, Mwenyezi Mungu mudjo ni Merci beaucoup, maman. Ya kuhusi mwa wahire, kama wabende, sha Amin, inshallah. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya wafanyaje mkana? Salama, alhamdulillah. Arushiliya. Ça va. Ya ba mwambao? Ça va, ça va, tout va bien. Ah, mimi Allahumma zari ya tola wa irudara, sa zidie, sa zidjwa. Ngaridjo para na banga mi en direct, hein? Ewa. Ok. Désolé, ba wala ndo wadzadze wa Erdarasa, marada ndjema, ikao, alhamdulillahi, ngwandzo wasaidie, o walo Ndzuwani, walo harumwa le kafa, e kolera, tout ça, na Mtsudjina, na Bangwa, wanipara pvanu, walewa, bon, tsi ndo fikiri la mndru wandzo apare ya participer, eni mndru wandzo ya participer harumwa live, e numéro 07 73 90 17 54, 07 73 90 17 54. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka na unono na swiha, ho handza hahe Rabbal Alamin, yarihifadhwi no wanadamu wa pewu. Allô? Upara uparticiper awo? Allô, upara uparticiper harumwa live? Allô? Non, désolée, je savais pas. Bon, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, rike wanadamu wa ukoza na utukiwa, na zembi ikao nde zidjiliyo upande waho wadzadze, zete, allô? Allô? Upara uparticiper hao. Ok. Wa alaikum salam. Mi yakutangazia mna kuna baraka nde zahe, haswa, haswa, haswa nde zahe. Mwana atrezo tondo mwefanya ya Maore ile. Haswa mi ntsono upande wa hahe. Amono apari wahe mzomba ule mana tsione nde video yefanya ya kumwankuraje, mana ngamana kumwankuraje. Ibasi hao ngwapvanu kaya waye, hala mdjini hao, hao mdjini pvali. Est-ce que pvale mzomba ule, djeli nde mwana hahe swafu, nde afanya ndrongo ile, est-ce que adjo djibiwa, omwana nde ifanya? Arudi hao ngwapvanu tseno kaya, ule mwana alawa mtiti, hwenda Maore. Mon frère, pia sir la wati tu na Maore, mi nzambao, mi ntsujua na Maore, mi nzambao, non, akatozifanya. Pia sir Kamaru na tsena muno, kangwa ngwao, na ngwao, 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 eba ni Maore ihu. Ngapvo wa Maore, ngapvo wa Ngazidja, wa Ndzuwani, ngapvo wa Bushini, tuna pele mélange. Nuka wati na force mtu pele tabia uride ile. Hakika wapvo ma lesbiennes ne wapenzi wa mndani wa tamani. Sha mndru djitowa wa public, débat wandru halile, kapvatsi force zifanya, mana mwanadamu ndo tsi ngo mbukezi. Mzomba hama ndula suti kweli, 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 aya kwa mna Facebook. Ado vira ye mwankuraje. Ye mwambio ye ngwamba, ulala wa ulede ye wala mtiti hwenda Maore. Alo wala mtiti hwenda Maore. Yesi Mkomori. Beshi henda zalwa iho. Umwana Mkomori, nde mkanga zalwa wana iho. Nofanya nungo, toujours, wana ngwa wa Maore, sa mwana Mngazidja. Ule mwana mule mbaye Mngazidja, amu Ngazidja de ndrao. Alaikum salam. Wanadamu kama kwa Facebook, wa public, wanadamu hale, mlwa jela ngwao. En tout cas, mnizo wahamba. Kamwe mkunda mwanadamu buhima, ona mazile ndjema. Mimi na jele zimhunda ya one, ladha mngwa yona, o mana kapvatsi, mimi ntsu aba ndrabo, ndjadjo djo mwana hangu afe nongo hama de ile, abo ketsu lazimu na kuwaji mwana wa mnyangu. Ndjadjo djizo mwana hangu, mwana mme ya kepede. Abo ndjadjo, abo nsihime, na one wa mnyangu ngufanyo, na imana na mshina kuraji na mbabale mshina nongo. Ndjadjo djiwa mwana hangu nde hama ndaye, ke wafanya mariage. Sha wakati nahima naone mwana wahe mwanama, yafanya, nahima nadjibiwa, Mwenyezi Mungu tsi pvala mwa pvala masaha, Mwenyezi Mungu tsi pvala wa dula uwo. Emwe kumla yahima yashangiriya pvale. Yahima mazile ndjema. Mwenyezi Mungu djo djelele ngwani waona zumbe wa hahe. Yaone, ulele mba ona mana mbiya mira, mwana, mezi shena, na kenti mbiya mse mwana. Mndru ake kasuruha. Ha? Mndru ake mavuna de yale. Basi Mwenyezi Mungu yamba yonje mangana djele tsimudunde. Ye mdzadze tsena tongo no ndani. Na sobela nimwambiyo kaya Mwenyezi Mungu ampone shari. Ne mkiniye shikozo shahahe tsi de shahangu. Uka mi wallahi ntsu wone mndru mme nadjuka humona bora hane mwanangu yala humbani hangu. Nadjuka ajali keba ntsende kiyama. Au Mwenyezi Mungu anivukisha nikentsi harimwa maha na maha djumo tsamba heibo mwana haibo mata. Mwana hangu yadje wakati lazimu yafanye hazi. Nikentsi nzumaniye, yani bedo ero. Kamgongo mwana hangu nimtowe bo za sababu, Mwenyezi Mungu nanirengere mdrume uwo. Ntsone mwana tsentwa kiyama. Bonjour, Mohamed Shakira. Wona haka kwa ti mama mwana, ile de traité ya mwanadamu, si wanadamu. Ile de traité ya mwanadamu, mwana bali mfanya hazi, msomba janga traité basi mkundila mwanadamu ila taya za mwana. Ile de traité yahe. Oka mdrume uwo, maudu kaya mdzadze wa swami wadi. Wallahi billahi uyo mdru ta mwende zahe. Ye mwana kahamba sihende zahe. Sha wasi, wa mdru wangu wa duru mshasho, wakahide ule. Ule mdzadze wahe waonge aroma zingu mtatu kumtishia. Sha mdrume kawasi djo mwambiyazo. Ebe nge. Mdzadze uwo, Mwenyezi Mungu, djadjila Mwenyezi Mungu ampe imani. Yangeze mna mwana hahe. Yatole kalikushilo zohenda, mane mutu mdrulo zangwani wa weske wa walo babo. Eka ada azam da dasu wa hema masu wa kansu wa angamiza. Aya bo ya tondo. Awe. Awo, Mwenyezi Mungu djo djela mbe imani, yangeze mna mwana hahe, mna sontsi twasi na kama ya sababu do wana. Na kama ya sababu do wana. Na tula kapa Mwenyezi Mungu na mbe wande Mwenyezi Mungu. Kamkazo wangu mwanadamu kwa wadji wande wa pare. Shianzu kwanda nenge participer babo, nde mdjomba, ule nde mdjomba, ule mwana swalio, beshi mdjo kaja nzungu, isho mwa mpishi. Na wami. Wele mtu ya shime. Yaona mazile ndjema. Wala mtu mta direct ya ila ko ya madziba ale amba tujintu ni Jibirilu ata mfungua si ye Mungu bali. Atumwazisha kuma tenu bali. Basi Mwenyezi Mungu djo djeliye kenge na mwana mshe. Yazifanye wadjau yaone utungu mdzadze wa ulaona. Mwana mshukuru mdzadze kadjadjibu. Ami shukuru mdzadze kadjadjibu mwanangu. Assalamu alaikum. Mashallah. Wa alaikum assalam. Inshallah, inshallah taala. Amina, Mungu arenshi wewe. Ilo to amavise hamu be. Mwenyezi Mungu ubabaraka ni makamu wa inshallah. Asante pia kamgwa benzi. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Oui, mwanama Fadi Abdou, mon frère, ça fait longtemps, longue vie à toi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka, yahifadhwi owanashe hatru, yahifadhwi nane mazababi, ze ndziya mbi ridolwa ya ukaya, ntsi zifanye, ba qu'il pleut, qu'il neige, je vais quitter ce bas monde, je suis dans ce bas monde, juste de passage. Hayini mwanadamu isilamu, tsudjorenga yo yatro hitswani ukaya, je suis dans ce bas monde, juste de passage. Wendji na wendji wakana mana wadja wende zao. Wendji na wendji wakana magari na majumba, wakana des richesses kwawatsi. Wendji na wendji wakaya mitrume na maswahaba kwawatsi. Mimi nakantsi pvanu, je suis qui? Ye mi ndo, yo sûr et certain, je vais partir. Mkana ma cousins, rikana ma cousins, kartsuwaona. Mkana wananya, rikana wananya, kartsuwaona. Bonjour mon frère Nasruddin Hassan. Mkana wananya, rikana wananya, kartsuwaona. Rikana makoko, rikana wadzadze, rikana ze famille, nusu yahawo wontsi pia wende kwawatsi. Namnadje mwanadamu udjoka udjihadaya, wandze ufanya ndrongoo ikao zatsubidi uzifanye maudo wasule ya humba, wende wahimiswa ho mdru mdzima udo hamba ya laitani kuntu turaba. Ikao wendji na wendji wakantsi wazivariliyao, waziremeyao kotsi, nana commentaire, wambo ilashwa, Mnyezi Mungu nampvenene shari, mdodjuwa ya ukaya, ngamdjoenda hayini yafanya commentaire, hauhimili haushangilia mrika ufanyo luwatsu, na dodjuwa ukaya, ho kaburini yadjohenda ngudjo uziswao. Le daika lo mhono mmeni, nana le daika lo mhono msheni, kapvatsi hata dzima yapvo lidjoka udiwaza randje marambi. Na rireveye ye dunia inu itsirihadaye. Na rindjankili ritsidje duniani rihadaliha. Utsipashe metro, hulisha ulapvo mtsana nopvo masihu, nopvo tlasi hono ya ukaya. We mwanadamu, ye dunia inu ye yahaho. Kana mali, utsikane mali, ye bafuta yo ndzima. Ye bafuta yo ndzima. Na lende life, c'est comme ça, ça arrive. Na lende life, c'est comme ça. Djana pvo masihu, j'étais en direct sur TikTok, j'ai parlé trop. À 1 heure, à 2 heures du matin, ça arrive. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, rike wanadamu wa ukozizana zembi, hayini mwanadamu udjo uzihimilia, hazivarilia, yapvo wao nde mapapiza. Hayini mwanamme udjo uhimilia, yaone kabla ula hafanya ndro, hau yandze ula tsirongoziwa, uwo papiza, uwo papiziwa. Hata mpaka ndayapvo, longue vie à vous, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, rike wanadamu wa uhimiliana ha ndjema, rike wanadamu wa ukozizana, rike wanadamu hauwana, avec le respect. Ye différence yahangu, nane makariboshi nusu, waheze commentaire, nane ze video, ndo ukaya si karido pa wandru sheo, sha ngaridjo hambe zenda nayi, Mnyezi Mungu adjaanlie zi change, ye mwinyi adjo kaya c'est pas bien ce qui, ani, izo ikao ndo yafanya, sha karina djabani rifedhehilane, sha ndo shelezana ya ukaya mfale utsi nde mfa maudu, utsishangiliye wahe mwananyaho, ba idjo mkinishiha zila wazihimilia, ziundre wahaho. Hata mpaka ndayapvo, boum, longue vie à vous, insha Allah.